The Rubaiyat of a Scotch Highball. A short story written by O. Henry and read for you in both Persian and English. Please enjoy. This document is intended to strike somewhere between a temperance lecture and the bartender's guide. إن سند قصد دار جئيم سخنراني در طرف دار أزي اعتدال در نوشد وون راهم متصدي بر قراري برد. Relative to the latter, drink shall swell the theme and be set forth in abundance. در رابطه بمورد آخر نوشدني موضوع راسترش خواه داد وبه فراواني مطرح. خواه شد. Agreeably to the former, not an elbow shall be crooked. ومطابق بمورد نخست حتى أيرنج هم خم نخواه دوشد. Bob Babbitt was off the stuff, which means, as you will discover by referring to the unabridged dictionary of Bohemia, that he had cut out the booze, that he was on the water wagon. باب ببتر إنزهارار ذهبوت إن عبارت به معنست هماني ونه. بمراجعه به فرهن جامع بوهم خواه دافت أو مشروب رانر ذاشت بودي أنا أو سوار بري أرابي أيبا بودن. The reason for Bob's sudden attitude of hostility toward the demon rum, as the white ribboners miscall whiskey, see the bartender's guide, should be of interest to reformers and saloon keepers. Glil in موضعنا هاني بابا داري دشمني باجيني شرابن أين ونه ترفدارن. نوارس فيد وسرع أشت باهن إنونه منامن نهند به راهم متصدي. برئي إصلاح طلباني وصاحباني مخانه همتوان جالب بأشد. There is always hope for a man who, when sober, will not concede or acknowledge that he was ever drunk. همشه برئي مردي دار حالة هشاري حاضر نست بذرد اعتراف دهتابه. حالة مست بوده أمدي وجود دارد. But when a man will say, in the apt words of the phrase distiller, I had a beautiful skate on last night, you will have to put stuff in his coffee as well as pray for him. أما وقت مرد بالماته تعبر استلاحات ساخته شده استبود دشب. مستخوش اندي دشتم بودهم دوري قوهش سيبريزد وهم بروئش تعاند. One evening on his way home Babbitt dropped in at the Broadway bar that he liked best. شاب دارون رهبشت به خانه ببت به مخانه إدار برادوي إزهمه بشتر. دوست دشت سيرزد. Always there were 3 or 4 fellows there from the downtown offices whom he knew. همشو سهر نفريز دفتري إمر شهرن أو مشنخت دara أنجا بودن. And then there would be highballs and stories, and he would hurry home to dinner a little late but feeling good, and a little sorry for the poor Standard Oil Company. بعد همه إبلها نوعي نوشدني لمخلوط وحيئتها شروعي مشد وأو. مديرون أما بحال خوش به خانه برئي شم برمشت ومهم دلش برئي. شرط فقر استندرد أول مسوخت. On this evening as he entered he heard someone say, Babbitt was in last night as full as a boiled owl. إن شب وقت وارد شد شيني دي سوفت, دشب بت إن جا بودن ومثل جاد أيبز مسات بودن. Babbitt walked to the bar and saw in the mirror that his face was as white as chalk. بت به سمت برفت ودار عينه ددهر هشمث سفد شده استو. For the first time he had looked truth in the eyes. بر أول بر أو حقيقة را درش من رست. Others had lied to him. He had dissembled with himself. دران به أو دروغفته بودن أو بخوش نزر رده بودن. He was a drunkard and had not known it. أو دأم الخمر بودن وخبر النداشت. What he had fondly imagined was a pleasant exhilaration had been maudlin intoxication. أين أو به خلوخود نشاط الذر مدانست مستناشيز مسار أحمقانه. بوده است. His fancied wit had been drivel. His gay humors nothing but the noisy vagaries of a sot. حاضر جوابي خالي شرنيد محضن بود شوخ طبعي شادش زنبود جزر افترعي. السر وصدقي شراب خوار. But never again. أما درهاز. A glass of seltzer, he said to the bartender. لون سلتر به متصدي بارنف. A little silence fell upon the group of his cronies, who had been expecting him to join them. إندي صوت برجمعي دوستنش انتظارو دشتن أو به أنها بوندت حمفرمشت. Going off the stuff, Bob? One of them asked politely and with more formality than the highballs ever called forth. ببداري ترمني إز أنها مود بنا وبرسمتي بشتر إز أين. هبلها تنون سبب شده بود اندرست. Yes, said Babbitt. بلا بث. Someone of the group took up the unwashed thread of a story he had been telling. The bartender shoved over a dime and a nickel change from the quarter, ungarnished with his customary smile, and Babbitt walked out. Is إفراد جمع دوبر رشته نتمم دستاني راه دشت تعرف ميردرفت. متصدي برده سنت وانج سنت باقي منده از $4 را بدون أني لبخن.
Now Babbitt had a home and a wife, but that is another story. And I will tell you that story, which will show you a better habit and a worse story than you could find in the man who invented the phrase. ومن أين دستاني را برواية خواهم فتعادة بهتر ورواية بتر رانشان. ميدات is أنها درمورد أين عبارة را إبداع ردمت ونفت. It began away up in Sullivan County, where so many rivers and so much trouble begins or begin. How would you say that? إن آغاز شد أين بالا دور شهرستانا سلوانج إيه بسر رودها وبسر دردسرها آغاز مشون أمشود فت آغاز مبت شمن همود. It was July, and Jessie was a summer boarder at the Mountain Squint Hotel, and Bob, who was just out of college, saw her one day and they were married in September. جول إبودي وجوسة بستنرى به عنوان مهمان درهت المنتن أسونت مذراند وباب تازة أزالج فارغ شده بودي روز أو رادد وأنا هدار. Stember is دواجردن. That's the tabloid novel, one swallow of water and it's gone. إن رمان خلاصة هشته است, جرعه أيب وتمام شد. But those July days. أما عن روز إجولي. Let the exclamation point expound it, for I shall not. بذارد علامة تعجب أنا را توضح دادون من إن الران خو همرد. 4 particulars you might read up on Romeo and Juliet, and Abraham Lincoln's thrilling sonnet about, you can fool some of the people, etc., and Darwin's works. بر أجوز إتن متواند روم أو وولت را بخواند وسونت مهج إبراهام للندربارة متواني برخ إزمرد ميرا فربده وغره وآثار داروين را مطالعه. But one thing I must tell you about. أمز رابد برواية بوم. Both of them were mad over Omar's Rubaiyat. هردوا أنها دوانه رباعت وعمر خمبودن. They knew every verse of the old bluffer by heart, not consecutively, but picking him out here and there as you fork the mushrooms in a 50-cent steak à la bordelaise. أينها تمام أباتي أينير تنزرا إز بربودن, نهبه ترتب بلهار أزهرا برون مشدند مثل إنقارها رادار أستنجه سنتي بورداليز جدا. Sullivan County is full of rocks and trees, and Jessie used to sit on them, and please be good, used to sit on the rocks, and Bob had a way of standing behind her with his hands over her shoulders holding her hands, and his face close to hers, and they would repeat over and over their favorite verses of the old tent maker. شهرستان سلوان است إسن ودرخت وجوس عادت داشت روي أنها بنشندوا لطفا مؤدب باشت رويسنها منشست وباب عادة داشت. شتسيرن أو بست دست وشرا إز روشن هي إش دورة دستنجوس حلقه ندن. وصورت شرانز دي صورة أو نه دارد وأنها بارها وبارها أبت محبوبشن إز أين. Timdu zara terror murden. They saw only the poetry and philosophy of the lines then, indeed, they agreed that the wine was only an image, and that what was meant to be celebrated was some divinity or maybe love or life. أين زماني أنها فقط شعر وفلسفه أبت رامي ددند, دار واقع أنها توافق دشتن. شراب تنهى تصور است وأنا قرار است ست الشود نوع الوهتيا. شد عشق زند است. However, at that time neither of them had tasted the stuff that goes with a 60-cent table d'hôte. بإن حال دوري أنا زماني as أينها مزح أين زراهبة ذات إشي 6 سنتي. مز مشترى صير في مشود شده بودن. Where was I? Oh, they married and came to New York. جاب وذمي أينها ازدواج ردند وبه نور أمن. Bob showed his college diploma, and accepted a position filling inkstands in a lawyer's office at $15 a week. باب مدري الجيش رانشان داد وشغل راضي رفت هدر أيني بال دلاري در هفته در. دفتر ولودواتها رارمر. At the end of 2 years he had worked up to $50 and gotten his first taste of Bohemia, the kind that won't stand the borax and formaldehyde tests. Says دو سالة أو تان دلار شيرف ترد ونخستنا مزا إز بوهمي إزندرا. Shit, is eine neue daru eism ish iboras wa farmeldhit taben mi aur. They had 2 furnished rooms and a little kitchen. Eine hadi wa etaqun muballah wa ashiz khanahu dashtin. To Jess, accustomed to the mild but beautiful savor of a country town, the dreggy Bohemia was sugar and spice. Bir ajasa bihi mazahmil im amaziba shahru wa adat radih biwiddi bohmi. Falunih mithla sharin wa dweh biwiddi. She hung fish seines on the walls of her rooms, and bought a rakish-looking sideboard and learned to play the banjo. Autura imehiri rabira diwara etaq hash aywecht misbufah bavahiri. Badaveti khuradin wa nuechtin benju ra aymocht. Twice or thrice a week they dined at French or Italian tables d'hôte in a cloud of smoke, and brag and unshorn hair.
دوسه بردار هفته دور رستوران هي إمز مشتري فرنسوية إتلادور إبريز. دود لفسني وموي إسلاحنش شام خوردن. Just learned to drink a cocktail in order to get the cherry. جوسا درختها برا رسدن به أنا آيل بلوي داخلش أوتو البنوشة. At home she smoked a cigarette after dinner. دارو خانيهيس الشمس سرت مشد. She learned to pronounce Chianti and leave her olive stones for the waiter to pick up. أو درخت نم أنتي را درست تلفظ ند وهستهزتون هش را بذرتا. شيخ دمت جمعه ندن. Once she essayed to say la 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 in a crowd but got only as far as the second one. بارن سعرض من جمع لا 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 بويت أما فقط تداومني لا شرفت. They met one or two couples while dining out and became friendly with them. وقتی برون شم خوردند با دو زوجي آشنا شتند و با آنها دوست شتند. The sideboard was stocked with scotch and rye and a liqueur. Ms. Bofa با وس أستلندي ورائي ولور شده بودن. They had their new friends into dinner and all were laughing at nothing by 1 a.m. دوستن جديد رابر إشم دعوت مردند وتساعد بإمداد همه بدلل. مخندد. Some plastering fell in the room below them, for which Bob had to pay $4.50. مقداري السقف أتق زرشان أفتد وباب مجبور شد. دلاربرو إش بردست. Thus they footed it merrily on the ragged frontiers of the country that has no boundary lines or government. بدنونه أينها شدمانه دار مرزي إنه موار سرزمني أم برمي دشتن هنا خطن. مرزي دارد وانهو دولة. And soon Bob fell in with his cronies and learned to keep his foot on the little rail 6 inches above the floor for an hour or so every afternoon before he went home. وبه زودي بابا بادوستن هملهش همرا شد ودرخت هير بعد زفهرش. إذ رفتن به خانه حدود ساعة رابر أين نردهوش إن بلتر إسف. Bivard. Drink always rubbed him the right way, and he would reach his rooms as jolly as a sandboy. No shidni همشه بروفق مرادش بودي وأوبا شدماني من سرشاني فروش به. أتق إش مرسد. Jesse would meet him at the door, and generally they would dance some insane kind of a rigadoon about the floor by way of greeting. جسسر دوري خانه به استقبالش مئامد ومعمولا آنها أنه رقصدي وأنهوار. ردون راروز من به عنوان خوشم أجرا مردن. Once when Bob's feet became confused and he tumbled headlong over a footstool, Jesse laughed so heartily and long that he had to throw all the couch pillows at her to make her hush. بارنها إبابقاتي رد وسرنون روي أرئيها أفتجوس عين قدر مخمن. وطولاني خنددها باب مجبور شد تمام بشيه إيانه رابه سمت أو ارتبندتا. Such should. In such wise life was speeding for them on the day when Bob Babbitt first felt the power that the gifty jad him. بهين ترتبي زندشان در عيني روزي ميتشت هبابو بيت بير أنخستن بار. قدرتي راه بخشش روزر به أو دده بودي إحساسرد. But let us get back to our lamb and mint sauce. أما بذارد به وصفند وسيسي نعناو خود من بردم. When Bob got home that evening he found Jesse in a long apron cutting up a lobster for the Newburg. وقتي أنا شبب به خانه رسد جوس رادد هبا شبندي بلند مشغول انته. رادن خارن بير أنيو بير بودن. Usually when Bob came in mellow from his hour at the bar his welcome was hilarious, though somewhat tinctured with Scotch smoke. معمولا وقت بابس الساعة دورن بارن سرخوش از رحمي رسد استقبالايز. أو شدماني بود هرند مهم بادود وس أستلندي أيرشتها بودي. By screams and snatches of song and certain audible testimonials of domestic felicity was his advent proclaimed. باجرها وتهيها استرانة وبعودي واهي إشنيد أري بارخوش بختخن. ورود أو أعلام مشد. When she heard his foot on the stairs the old maid in the hall room always stuffed cotton into her ears. وقت صد قدمه أو باري لها رامشنيد أن دوشز سلخورده دراء تقرهرو. همشون بهو دروش إشمراد. At first Jesse had shrunk from the rudeness and favor of these spiritual greetings, but as the fog of the false bohemia gradually encompassed her she came to accept them as love's true and proper greeting. دارو أغازن جسز إن برو ولطف إن خوشم دهي روحي عقب مشيت أما. باذر زمان وأحاطه شدن تدريجي أشي توسط مهبوهم دروغ آنها رابه. عنوان خوشم درست ومناسب وعشق ذرفة. Bob came in without a word, smiled, kissed her neatly but noiselessly, took up a paper and sat down. باب بدون سخن وارد شدي البخن زد بصدا وتمز بوسج روزنامة بردشت. ونشست. In the hall room the old maid held her 2 plugs of cotton poised, filled with anxiety. درأتك رهرو دوشز سلخورد هدوتهن بهرا در حالة أمدهن هدشت سراسر. Jesse dropped lobster and knife and ran to him with frightened eyes.
جس خرن وعرض رار هيرد وبشماني هراسا نزيد أو دوid. What's the matter, Bob? Are you ill? Baby يشده موردي. Not at all, dear. أصلا عزيزما. Then what's the matter with you? ساتفاق افتاده. Hearken, brethren. Ibradran bshnuid. When she who has a right to ask interrogates you concerning a change she finds in your mood, answer her thus. Tell her that you, in a sudden rage, have murdered your grandmother. Tell her that you have robbed orphans and that remorse has stricken you. Tell her your fortune is swept away. That you are beset by enemies, by bunions, by any kind of malevolent fate. But do not, if peace and happiness are worth as much as a grain of mustard seed to you, do not answer her, nothing. وقتی او حق رسیدن دارید در بر تغریه در حالت شمن ددو ای شمن میرسید اینون هاسختید. بود هدارو خشم نهانی مدرب زیرتن را. شتهود بودی تمن را غارت ردید و اینون ندامت شمن را فران رختيه بود. ثروة تاني نبود شده بوجهه توسط دشمنان مخا هرونا بخت بدم حاصره شده ات امر آرامش و خوشبختی بروتن بهن دازه دانه خردلی ارزش. دارد هرز به او نود. Jesse went back to the lobster in silence. Jusa duri sot nezid kharan beshid. She cast looks of darkest suspicion at Bob. Naha sershar istirtrin bidmani bihi babu indacht. He had never acted that way before. Aush is in hocht in tur riftar nerdha bewiddin. When dinner was on the table she set out the bottle of scotch and the glasses. Waqti shamrawi mis bewiddin au batri was asatlendi waliwaniha ra'aword. Bob declined. Babu imtinayir. Tell you the truth, Jess, he said. I've cut out the drink. Help yourself, of course. If you don't mind, I'll try some of the seltzer straight. رستي شرابي خواهي جوس من مشروبي رانر ذاشته البتة تو بردار. إشالي ندارت من خالي مثل ترمخورم. You stopped drinking? She said, looking at him steadily and unsmilingly. What for? مشروب رات رديئي أو بأينه البخند بزند ومخمن به أو نهرد. روح. It wasn't doing me any good, said Bob. Don't you approve of the idea? به نفهم نبود بفت. موافق إن فرنستي. Jessie raised her eyebrows and one shoulder slightly. جس أبروها وشنها شراء دبالة بردن. Entirely, she said with a sculptured smile. I could not conscientiously advise anyone to drink or smoke, or whistle on Sunday. آملا أو بالبخند مجسمه وعرفت. من إزراوي وجدان متوان بهيس. تواسهن بنوشة سارو بشتن أشنبهها سوات بزندن. The meal was finished almost in silence. وعده غذء تقريبا درسوت به إن رسد. Bob tried to make talk, but his efforts lacked the stimulus of previous evenings. بابو صارت صاحبة أما تلش إشو محرشة بإشران داشت. He felt miserable, and once or twice his eye wandered toward the bottle, but each time the scathing words of his bibulous friend sounded in his ear, and his mouth set with determination. أو إحساس بدبخت مرد ودو بارنش به سمت بتري لغزد أماهر بار. المتزند دوست مساج داروشش تنن اندخت ولباني شرابة أرادهوي. راسخون فشرده. Jesse felt the change deeply. جس انتغرورا عمقا حسمر. The essence of their lives seemed to have departed suddenly. وجوهره زنيتشن نهن نادد شده بود. The restless fever, the false gaiety, the unnatural excitement of the shoddy bohemia in which they had lived had dropped away in the space of the popping of a cork. تب بقرار شد يذبهجن غرطبعي بوهم إمارج شدر عين زيسته. بودن در مدة تردنا وبمها نادد شد. She stole curious and forlorn glances at the dejected Bob, who bore the guilty look of at least a wife-beater or a family tyrant. أو ناهن جو ودل مرده به باب أخسرده انداخت ظاهر نهارا همون. Destem zina ezara mustabiddu Juan wadduasht. After dinner the colored maid who came in daily to perform such chores cleared away the things. سأشم خدمترن وسطي هيروز بير إن جمن نارهامي آمد. ظروف راجع مورد. Jesse, with an unreadable countenance, brought back the bottle of scotch and the glasses and a bowl of cracked ice and set them on the table. جس بهره إغرقابلي خواندن بتري واس أستلندي ولوانها وآسه. إزي خو خرچده را أورد وراوي مزvasht. May I ask, she said with some of the ice in her tones, whether I am to be included in your sudden spasm of goodness? If not, I'll make one for myself. It's rather chilly this evening for some reason. متوانم برسم أو بالحني سردي ونخفت عيادر إن تشنجنا هانني. تو من هم شامل مشوم أرنا خودم درست منهم.
Imsho bir idalil, ne ma'lum misarda isti. Oh, come now, Jess, said Bob good-naturedly, don't be too rough on me. Help yourself by all means. There's no danger of your overdoing it. But I thought there was with me, and that's why I quit. Have yours, and then let's get out the banjo and try over that new quick step. Highland بخلجوسة ببا خوش رويفت أنقدر بامنتن نباشن. ستمان. خودت بردار. خطر نستتو إفراط. أما منفور ردم برأمن خطر. دارد وبه همند للتردم. مالو خور ترابخ خور بوادي همي بنجو رابر دارم وأني رقصتن جدد را امتحاننم. I've heard, said Jessie in the tones of the oracle, that drinking alone is a pernicious habit. No, I don't think I feel like playing this evening. If we are going to reform, we may as well abandon the evil habit of banjo playing too. Schnide am Jessebe lichni hamon rebuft tinha nushid naida. Zanbari ist. Nahu faranaminim am sheb haila nawachtin dashatihu bashiman. Arqastu islahin, dharma behtir haidat nasin banjon wazi rahum tarnim. She took up a book and sat in her little willow rocker on the other side of the table. Neither of them spoke for half an hour. Autabi birdeshat warawi sandili huara ibidkhud dur ainin sawi miznashist. Saat harfi nezdanidu. And then Bob laid down his paper and got up with a strange, absent look on his face and went behind her chair and reached over her shoulders, taking her hands in his, and laid his face close to hers. بعد باب روزنامة رازا من vashت بناهي عجيب وغيب من شانه إز جابر خست. شتصندلي أورفت ودستن شراء أزروي شانه هي إشراوي دستن جوسي ذاشت. وصورت شرانز دي صورت أو بردم. In a moment to Jessie the walls of the Saint-Hung room vanished, and she saw the Sullivan County hills and rills. دار لحظه براجوس دوارئ أتق أوخته شده به تور ماهر نادج تندوا. أو تهاوج وبراء شهرستن سلوان رادد. Bob felt her hands quiver in his as he began the verse from old Omar. ببلرج دستن أورا دورا من دستن خود إحساس رد رحالي آغز به. خوندن أباتي زعمر خمرر. Come, fill the cup, and in the fire of spring the winter garment of repentance fling. The bird of time has but a little way to fly, and lo, the bird is on the wing. باجي مرار ودري أيشبها. جمه زمستاني توبة رابفن. مرغ زمان راراهن دباكي استي. تبرد وبن مرغ بر بالا است. And then he walked to the table and poured a stiff drink of scotch into a glass. أو به سمت ميزا رفت وجوره محمو أزواس أست لندي دار لوان. Recht. But in that moment a mountain breeze had somehow found its way in and blown away the mist of the false Bohemia. أما دارو هماني لحظه نسمي وهستاني به طريقي وارد شد ومهبيوهم إدروغن را. Jessie leaped and with one fierce sweep of her hand sent the bottle and glasses crashing to the floor. جوس جسد زد وبا حرت تنود دستش بتري ولوانها رابو صدى تركي به. زمن فرستد. The same motion of her arm carried it around Bob's neck, where it met its mate and fastened tight. هماني حرت دستش رابي ردون باب حلقه رجئيه بادست درش هم رشد. ومخمون فتشد. Oh my God, Bobby, not that verse I see now. I wasn't always such a fool, was I? The other one, boy, the one that says, remold it to the heart's desire. Say that one, to the heart's desire. خد من بابي نه أنا بترا حالا مفهمم. من هامشو إنقدر أحمقا بودم. بودم أينسر هماني مود دوبرا بسز به ملدلة هماني رابو. به ملدلة. I know that one, said Bob. It goes. An ramish nas mbepft. Entor ist. Love, could you and I with him conspire to grasp this sorry scheme of things entire, would not we shatter it to bits, and then remold it nearer to the heart's desire? Ahi aishke ashtu wa min ba aw hamdasat mishidim. Ta in torha andun asha rabihi tamami dirabim ay ana ra khurda wa khamiru namiradim, wasis. Nezditir bihi mildella bazish misachtim. It's shattered all right, said Bob, crunching some glass under his heel. In some dungeon below the accurate ear of Mrs. Pickens, the landlady located the smash. It's that wild Mr. Babbitt coming home soused again, she said. And he's got such a nice little wife too. بس أين أقي ببيت وحشي است همست برشة خانه أوفت. وتازي هزن. The end. Thank you for listening and have a great day.